banda somos chichigas. Los problemas me persigan si las salgo suena el ran tan tan tan. Los enemigos dime dónde están. Si todos saben bien que si las salgo suena el ran tan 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 tan. Por lo que vayan a hablar, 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 porque igual, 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 con mi música, a ti te pongo a bailar, pero mi banda somos chichigas, los problemas me persigan, si las salgo suena el ram, pam, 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 los enemigos dime dónde están, si todos saben bien que si las salgo suena el ram, pam, pam, pam. Yo sí. Mano, eles falam tão rápido que não entendi nada. Mano, eu adoro espanhol, mas eles falam muito rápido. Eu acho que eles estão concordando com alguma coisa, mas eu também não entendi nada. O bom é que eles jogam lá bem, eles entendem lá, entendeu? Te agorran tan tan, se hablan mierda de mí, de que vino este pecho de Fran.